Parlamentu Nasionál hato'o lamentasaun ho impedimentu iha atividade fiskalizasaun ba projetu iha Covalima. Parlamentu Nasionál mak órgaun soberania RDTL, ne'ebé reprezenta povu hotu iha kbiit atu halo lei, fiskaliza no halo desizaun polítika, tuir Konstituisaun iha artigu 92, no deputadu sira livre asesu atu halo fiskalizasaun iha territóriu nasionál ba ezekusaun OJE husi governu, ne'ebé implementa obra iha terrenu, sein hetan impedimentu husi parte seluk. Maibé deputada husi bankada CNRT, Carminda Carlota, lamenta ho Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura, ne'ebé foin lalais bá halo fiskalizasaun iha munisípiu Covalima, kona-ba implementasaun projetu ne'ebé utiliza Orsamentu Jerál Estadu 2024 nian, ho montante millaun 6 resin, husi Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais, liuliu ba konstrusaun uma ne'ebé responsabiliza husi empreza CHL Timor-Leste Unipessoal, maibé hetan impedimentu husi supervizór kompañia. Komisaun E, Parlamentu Nasionál ne'ebé mak hala'o servisu fiskalizasaun iha munisípiu Covalima, Suai, hodi haree direta implementasaun projetu ne'ebé utiliza husi osan OJE 2026, 24 nian. Normalmente, wainhira komisaun hotu-hotu iha Parlamentu Nasionál bá halo fiskalizasaun iha territóriu Timor-Leste, antes tun ba iha terrenu, ami sempre halo koordenasaun, informa planu fiskalizasaun ba iha autoridade sira. Maibé, na realidade, señór Vise-Ministru, foin daudaun Komisaun E bá halo fiskalizasaun ba iha uma ida MPRM nian, uma ne'e halo husi kompañia CHL Timor-Leste Unipessoal nian. Kuandu ami tama ba iha ne'ebá, ninia supervisor ne'e tama mai husu fila fali ami dehan katak ita-boot sira mai husi ne'ebé. Ami hatán dehan katak ami mai husi Parlamentu, karik ita-boot sira haree kareta ne'e, ami husi Parlamentu. Ita-boot sira iha karta ruma ba ami ka lae? Ne'ebé ami hatán dehan katak ami la iha karta ida. Normalmente servisu Parlamentu nian halo fiskalizasaun ba orsamentu governu nian. Ne'e mak hodi ami mai haree, se lae ami sei la fó informasaun ba ita-boot sira, tanba ami la hetan karta husi ita-boot sira. Ami só rona de'it, ami só fó informasaun de'it ba iha Timor Gate owner projetu. Entaun ami diskute malu ho sira, ami dehan katak ami bele husu de'it ba imi katak projetu ne'e kada uma ida ho orsamentu hira. Sira dehan ami sei la fó hatene ba ita-boot sira, tanba ita-boot sira la iha direitu atu hatene orsamentu ida-ne'e. I depois ami mós husu ba sira tan katak ho orsamentu de 6 milhões 300 mil tal ne'e, imi halo saida de'it. Ida-ne'e mós sira lakohi fó hatene nafatin ba ami. Liu, ikus liu ida-ne'e mak aat liu, sira mai sira duni ami hanesan loos ami ema bandidu ne'ebé mak bá tama bá haree projetu governu nian. Ida-ne'e ami sente ba triste tebes tanba segundu órgaun iha nasaun ida-ne'e kompañia ida bele duni deputada sira hanesan hela iha dignidade. Enkuantu deputadu bankada Fretilin, José da Cruz, konsidera impedimentu ne'e viola deputadu no deputada sira-nia direitu, liuliu juramentu iha artigu 43, no husu KAK, PDHJ no Ministériu Públiku atu halo investigasaun imediata ba empreza ne'ebé kaer obra iha Covalima. Tuir nia, fiskalizasaun ne'e devér ida Parlamentu nian, tanba iha komentáriu ba projetu ne'e, nune'e deputadu sira iha obrigasaun atu bá haree besik saida mak akontese iha terrenu, maibé empreza ne'e ignora sira-nia prezensa, no governu tenke toma atensaun. Deklarasaun, relatóriu, no intervensaun husi deputadu sira balu. Katak órgaun Estadu ida-ne'e tun bá halo nia servisu, iha emprezáriu sira duni fila fali. Triste ba iha Estadu ida-ne'e. Ne'e foin akontese iha ukun nonu governu nian. Tanba ne'e husu señór ministru, fó hatene ba PDHJ, KAK, Ministériu Públiku, halo investigasaun imediata ba empreza ida ne'ebé kaer obra iha Suai ne'ebá ne'e. Ne'e la loos, ne'e halo violasaun ba deputadu, deputada sira-nia juramentu, artigu 43, ne'ebé jura ba Maromak, jura ba povu ida-ne'e. Ne'e violasaun, primeira vez. Segundu, Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa esplika, tuir Konstituisaun deputadu sira goza livre asesu ba instalasaun públiku hotu iha nasaun, tanba ne'e bainhira iha empreza ruma ezekuta hela obra Estadu nian, la iha dalan no razaun atu impede asesu deputadu sira ba halo sira-nia fiskalizasaun. No nia parte sei envia asuntu ne'e ba ministériu relevante, inklui ajénsia estatál hanesan Timor Gap, atu garante obra Estadu iha terrenu la'o ho di'ak. Nune'e ke projetu iha ne'ebá, ami rejista nafatin, ha'u envia ona horisehik, kuandu señór deputadu sira temi iha intervensaun, ou entaun intervensaun, ami sente iha bainteira relevánsia ne'ebé ke señór deputadu sira temi. Temi kona-ba KAK, temi kona-ba PCIC, temi kona-ba Ministériu Públiku, temi kona-ba PNTL, autoridade kompeténsia atu investiga situasaun projetu ne'e nian, ne'e señór deputadu pronúnsia, ha'u-nia obrigasaun envia mak informasaun ne'e ba entidade sira ne'ebé señór deputadu sira temi. Agora, prosesu investigasaun online, ne'e la'ós ha'u-nia kompeténsia. Agora, ruma de'it señór deputadu sira-nia preokupasaun i envia ofisialmente ba entidade sira señór deputadu sira temi i espera katak sira prosesu andamentu ba señór deputadu sira-nia opiniaun, señór deputadu sira-nia proposta, señór deputadu sira-nia pedidu atu halo investigasaun ba entidade sira ne'ebé komete iha asaun sira kuandu señór deputadu sira asesu ba iha projetu. Iha Konstituisaun RDTL artigu 95, kona-ba kompeténsia Parlamentu Nasionál, aliña ida hateten, halo lei kona-ba polítika interna no esterna nasaun nian, artigu ne'e mós fó kompeténsia eskluziva ba Parlamentu atu halo fiskalizasaun kona-ba oinsá governu ezekuta Orsamentu Jerál Estadu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.